réplique. Je promène au dehors mon exaltation, à grands yeux, à grands bras lyriques, à grandes ailes chimériques, par lesquelles je sais plus d'une assomption. Rebample au vent collé à ma potée charnelle, cap qui claque autour de moi. Toute ma vêture en émoi met autour de mon corps le battement d'une aile. Je viens des brisants lourds à même la mer. Elle y monte, bat, bave, mouille, y plaque ses varais gluants comme une rouille, y crache son embrun amer. Je reste seul en sa présence, infime qu'une vague emporterait si bien. À voir, plus docile qu'un chien, se rouler à mes pieds cette toute puissance. Chaque lame prend son élan, grince au galet, recule à trois pas, se recrée, aussi forte qu'une marée, et remonte à l'assaut de mon socle tremblant. C'est une éternelle magie, où la mer, en cadence ou parcours furibond, pleure et chante à la fois dans son calme et ses bonds, sa mollesse et son énergie. Mais moi, les poings crispés à mes deux flancs raidis, sous l'étoffe qui les enlace, devant toute la mer qui monte et qui menace, la bouche ouverte, je le dis, je le hurle, je le déclame, dans le vacarme affreux que font ces flots vivants, dans la rage des quatre vents, le tourment de la mer est au fond de mon âme.